yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif ghawqni Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae yawqjir yawqha navluf-aer tiqkawv lof yamawr joe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Nymrcif nar ngaq nae yamawr joe nga aqyuif nyir deuq. Aerle nar arlawq hawjeq yaerdawq nar shardawq ghoe aryamq nymrcif nar saqlaq ma burtir aqyawf ghaq biflar-eu laer ngaq ha hawjeq taqlanq gar yurdav taq maeq lawr lawr. Aerkhawf ni nymrcif nar hawjeq aqyawf aqli aqyuif ghaq arlawq aqjeq jawrshar maqdov mirnae ngaq nae yamawr joe nga aqyuif nyir deuq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq hawjeq heukhawf ni Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-eu aryamq tiq yamq pyeuf-eu mae aerlawq. Ardanqbae nar nawr-aq hawjeq tov lof-aer taqlanq uqduq shurdav ngaq laer-aq, tiqpov lawq nav taepar lar jeq khawf jav mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf ghovshaw naeqlaf-awr nae cantae cantae haw naeqlaf-eu yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Yawqjawr navluf ngaq mae pyawq ter yamawr mae laer khawf noeq jeq mae aerlawq. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq yawqjawr navluf cantae cantae haw naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf-eu maqaer arlawq. Hawjeq lawr, tersar gaqlar mya laf maqgaq lar nya laf laer khawf ni aerkhof naeqlaf mirnae khawf ni yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif khawf ni aerkhof naeqlaf-awq de, aqyuif nyir deuq de tersar gaqlar mya laf maqgaq lar nya laf laer lawr. Nar aqjox ghae nya laer lawr. Hawjeq ghawqmya pov nawqha nae aernoeq laf gar khawf ni ngaq ha khawf ni loq mya arlawq. Hawjeq tiqpov lawq nar nawmaf nae maqaer noeq laf nar lawr. Hawjeq ngaq ha maqnae maqnoeq dan nya-euq laer khawf ni javlar mya lawr lawr. Teumirnae aernoeq naeqlaf yawqha navluf khawf guiqlanq huiq-anr nae cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif nar arlawq ngar aqgar nae hawjeq Miqyaer yaerbof yaerdawr mae nae aqgar nae ghaq biflar ngaq nar heudmq arlawq. Yaerdawq kawq-eu tif lafkhoer anr mae arlawq. Heu nar myavmyav tiqpav aqnymr-aq aqyuif nyir yawqha navluf siqnya-awr nae yeurler-eu deuq yeur nae heudmq-eu lafkhoer nae zmq-eu deuq khawf ni jawr nga arlawq. Nar hawjeq lawr pardmq heudmq-aq arlawq yawduir ma-aer muiq-eu pardmq pyeuf-eu mae aqyuif nyir deuq jeq. Ghawqmya pov aerlef nar guiqlanq dawqmaeq-eu laeqhmq ngae tiqjawr or yawduir ma-aer shaqnya heu-aq laer aqjox janrpaq maeqsiq nya laer noeq deuq khawf ni jawr taef arlawq. Teumirnae pardmq heudmq-anr ghaq bif daef mawf mir-a arlawq. Maqyeur deuq jawr nar khawf ni yeur nae laeqhmq nya mae laer arlawq. Heugar lafkhoer mya ni anr mae arlawq. Ni pardmq tiqdmq tiq yar taf tser baf arlawq. Tiq yar taf tser baf tiqdmq. Teumirnae nymrcif ngar ghaq biflar-eu jeq pardmq heudmq lafkhoer nae ghaq bif jeq pyeuf ma arlawq. Ngaq nae pardmq deuq gui-awr nae ngaq nae gui-awr nae ghaq yalar-eu jeq lawr aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifnaeq jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq pardmq heudmq tiqpov par-aer maqsiq arlawq. Yawduir ma muiq-eu pardmq pyeuf mae arlawq. Aqda saqlor nae bofdov taq-eu yaerdawq kawq-eu tif pardmq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae nymrcif khawf ni arlawq bisiq bigaq-eu jeq khawf jav ma arlawq. Yaerdawq kawq-anr ปริญญาตรี laer lawr jeq, ABS 3, ABS 6 jawrjir-eu deuq arlawq, ABS B laer jawrtawf lar nya-eu jav arlawq. Nar teumirnae dzeurlaf ngae nar COVID jav-eu mirnae tiqkhof jeq-aer ghaq maqya pan-eu mirnae arlawq, heupov heukhof lafkhoer nar ABS B nyiq lor tiq lor heukhof lafkhoer jir mae arlawq. Nar smq lor tiq lor-anr aqsurghaq jawrle mawf nya, ABS B nuima anr deuq arlawq, hawjeq heunav maqtser Miqyaer-eu yaerbof yaerdawq jan nawq kamawf-awr nae siqnya mawf nya laer deuq nar khawf ni arlawq, ABS B jawrtawf le nya mae laer, jawrtawf le nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ni ngeur ma arlawq. ABS B nar aqyuif nyir deuq-or, aqjeq jeq yajanr la laer khawf ni narhaq deuq khawf jawr mae arlawq. ABS B nar hawjeq nga aqyuif nyir deuq computer nawr yajav nga, computer yajav nga arlawq. Computer jav-awr nae computer aqjeq ya toeq nya nga. Nar nawr PowerPoint lawr, guiqlanq dawq yamaeq-eu jeq khawf jav arlawq, hawjeq 5 นาที 8 นาที tiqpov nav 10 นาที-eu lafkhoer lawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq teu yamaeq yajanr jawr-eu yawqha yawqha PowerPoint janr nae yawqha yawqha guiqlanq dawq hawjeq ghaq yabif-eu tser peu lafkhoer yangaeq laer khawf jav mae arlawq. Nar hawjeq lawq, tiqdeuq lawr nav jawrle mawf gar nae computer teu nar maqtoeq nya nya, notebook khawf maqjav nya laer aernar-awq, ABS B jawrle mawf nar, notebook yawqha yawqha yazeur mae arlawq. Yawqha yazeur nae Paw paw-aer maqjanr nya nya laer nar, ngaq ha-euq pawnae nawq ha jawrle ngae maeqnaeq-eu jeq khawfni jav ma arlawq. Nar ABSP nar arlawq, jeq aqcawq meuq-anr nae lar-awr nae maeqlar-eu, myaqmyaq ni nar aqcawq meuq-anr nae lar-awr nae bimaeq lar-eu deuq jav arlawq. Teumirnae aqyawf-anr ค่าเทอม nar, ABSP-euq ค่าเทอม nar arlawq, 1 khof 10,000 baf laer aqyuif nyir deuq, jeq lawr tiqpov taef-aer laer maqbif nya nar khawfni aqjox janrpaq nga laer khawfni, saqlaqma burtir nae khawf ngaeqcawq nya mae arlawq. Bif jir nya nar khawf yawmuiq mae arlawq. Teumirnae ABSP jawrle-eu laer laeqhmq-eu nuiv-eu deuq arlawq, nuima maqcaev marcaev ghae nar-awq ni noeqcaev nae ABSP jawrle-awq laer khawfni kurcawq ma arlawq. 1 khof 10,000 baf 3 khof yajawr-a arlawq. 3 khof jawr-awr nae jawrjir ngae khof nar khawfni jawrjir arpoeq laer yabif-eu jir jav arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, aqkar ni-a khof gharduq nymr nae aernaeq jeq pyeuf ma lawr, ABSP arlawq, heukhof maqngeur arlawq, aqkar ni-a khof danqbae-aer nae รุ่นที่ 3 deuq arlawq, yajawr le-a arlawq. Teumirnae aqsurghaq jawrle mawf nya laer nuima anr deuq arlawq, saqlaqma burdawr jawr mir khawfni tolef-awr nae tsawrmyanr khawf aertaq nya mae arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr hageuf ma arlawq. ABSP nar jar tiqtiv arlawq, jar tiqtiv leganr nya gharduq khawf ngeur mae laer, aqyuif nyir deuq khawfni kurcawq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar arlawq, aqyuif nyir deuq, ABS 3 hawr ABS 6 arlawq, jeq maqjawr le ni gardov yaf-eu deuq, heupov heujawr aqkar jawr, วันที่ 18-anr nae 22 keuvni arlawq, แปลพระคัมภีร์ yaerbof yurdov gar ya oe nga arlawq. Teumirnae saqlaqma burdawr nawq gardov yaf-eu deuq-anr tiqpov par can tae lar-eu mae arlawq. Aerkhawfni yawqhar yawqha gardov laer siqnya nar khawfni saqlaqma burdawr lafkhoer jawrmyanr โทรศัพท์ tolef-eu khawfni aernaeq nya mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or jeq lawr, yawqha gardov mirnae tsawrceuq laer aer nga lawr arlawq. Nawr maqjawr ni gardov yaf mirnae arlawq, heugar วันที่ jawrnan jeur tiqnan arlawq, kawrjawr วันที่ 18-anr nae 22 arlawq, วันศุกร์ jawrnan jeur 5 nan nan keuvni arlawq, ya tsawrceuq le nga aqyuif nyir deuq-or. Teumirnae yawqha navluf-anr, jeq lawr, tsawrceuq le gharduq bisiq bigaq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Hawr nae saqlaqma burdawr-euq video khawf yamawr-eu deuq khawf jawr taef arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr arlawq, heughaq nar bisiq bigaq-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif nar arlawq, yaerdawq nar sardawq ghof aryamq, yawqjawr navluf arlawq, dawqcar narhaq-awr nae, sarkir kaq narhaq-awr nae ghaq bif gar le anr mae lawr arlawq. Nymrcif khawfni arlawq, dawqcar narhaq-awr nae, sarkir kaq-anr arlawq, narhaq-awr nae aqduimaf tiqkawv lawr Miqyaer yaerbof yaerdawr ghaq yur gar le anr ma laer kurcawq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae nymr dawqcar narhaq-awr sarkir tiqkawv lof-aer narhaq ler ma arlawq, aqyuif nyir deuq-or. nawq sharluf-eu mae. Yawqjeq navluf nawr ngaq le-awr nae, ngaq le shuir uqkhawr nawr-eu mae. Yeqsur nawr-aq Meqsiya mae, mirtsaq zaq ghoeqduq pyeuf-eu mae. Nawq-anr jaceuq gharduq ngaq yawdaef daef ma. Haleluya, Yeqsur ghaq le mae, Yeqsur ghaq le mae. Haleluya, Yeqsur mirtsaq heu-anr ghaq le-eu mae. Nawr yawkawr kharngeur yawkaq-awr, lavteuq lavkar ngeur jaer nawr lavcawq, nawr shuir uqkhawr khawr nae, ngaq nae jir-eu mae, ngaq nae ghaq pyeuf mae. Nawr yawkawr kharngeur yawkaq-awr, lavteuq lavkar ngeur jaer nawr lavcawq, nawr shuir uqkhawr khawr nae, ngaq nae jir-eu mae, ngaq nae ghaq pyeuf mae. Nawr yawkawr kharngeur yawkaq-awr, lavteuq lavkar ngeur jaer nawr lavcawq, nawr shuir uqkhawr khawr nae, ngaq nae jir-eu mae, ngaq nae ghaq pyeuf mae. Lafyaq manr nawr kar mr-eu-awr nae, lmqbymr-anr bi bavpanq mae. Aerkhawf nawr lmqbymr-anr ghaqler-awr nae, ghaqler shuir uqkhawr khawrluf-eu mae. Haleluya, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae. Haleluya, Yeqsur mirtsaq heu-anr ghaqler-eu mae. Nawr yawkawr kharngeur-eu ma-awr, lavteuq lavkar ngeur jaer nawr lavcawq, nawr shuir uqkhawr khawr nae, ngaq nae jir-eu mae, ngaq nae ghaq pyeuf mae. Nawr yawkawr kharngeur-eu ka-awr, lavteuq lavkar ngeur jaer nawr lavcawq, nawr shuir uqkhawr khawr nae, ngaq nae jir-eu mae, ngaq nae ghaq pyeuf mae. Nawr yawkawr kharngeur-eu ka-awr, lavteuq lavkar ngeur jaer nawr lavcawq, nawr shuir uqkhawr khawr nae, ngaq nae jir-eu mae, ngaq nae ghaq pyeuf mae. Lafyaq manr nawr kar mr-eu-awr nae, lmqbymr-anr bi bavpanq mae. Aerkhawf nawr lmqbymr-anr ghaqler-awr nae, ghaqler shuir uqkhawr khawrluf-eu mae. Ghaqler shuir uqkhawr khawrluf-eu mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Lawqsoq laer kur ma. Arjeuq arca nar muiqlaer guv. Aqnymr ngar jeqha meuq-eu jawr nae, yaerbof Jarlif nyiq khof tiq khof-anr dzawrluf ma. Iqnan ngar sarkir kamq lar ma lawr. Miqyaer ngaqma-anr zmq-awr nae, ngaq-anr Miqyaer bisiq nya lar garkawv nae sarkir kamq lar ma. Ngaq paeq aqnymr nar uqduq tanqnymr nae dawqpae jav ma lawr. Nar uqduq tanqnymr dav yamq tsaqlar ngae, ngaqma nar uqduq tanqnymr le-awr guiqlanq dawq narhaq ler-eu nuima keuv-awr laqkhaq yawduq ma caer-a. Aerkhawf khoerngae ngar yawnyir mirnae uqduq tanqnymr ghawq maqle mawf, muiq-eu gar taef-aer gaq laer mirnae ngar nar ngaqma uqduq tanqnymr le ma laer cawq-eu khawf maqle-a. Yuf yar yuf ma. Aerkhawf ngaqma ngaq-anr kur cawq lar ngae ngar maqtur mirnae, ngaq-anr lmq lar mae maqlar nar diq ma laer lmq lar navmaqtser, ngar yuf yar bae yufluf gar darkawq gheu nae awq tiqpov nav kur lar mae arlawr. Teumirnae ngaqma nae maqbi diq-eu gharduq ngar uqduq tanqnymr le ma. Uqduq tanqnymr le khawf ngaq nar laqkhaq maqcaer nya ngaqma lof-aer lawr khoerngae nar. Aerkhawf ngaqma ngaq-anr khaertaer-awr nae, Miqyaer ngaqma-anr zmq mirnae aqnymr ngar khawf uqduq tanqnymr le mawf lar-awr, Miqyaer car-awr jaceuq-eu khawf laqkhaq yawduq ma caer nya arlawr. Teumirnae ngaqma khawf guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a. Khoernav maqtser Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf Jarlif ardeuv tiqdeuv yur nae ghaq bif mawf mir-a. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 20 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Zaqdeuq-or, yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqma aqda-euq aerdawq narhaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer janr gar, khoerlof-aer narhaq gar, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-euq mae laer aertaq-euq mae arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq heulof-aer bimawf mir-a. Yawqha zaq-anr yawnyir ngae nae siqyoeq khoer saeqnaeq-awq. Miqyaer gaq-eu jeq khoer zaq-anr gaq-awr nae, Miqyaer siqnya larni, Miqyaer garma cannya ni siqyoeq saeqnaeq nar, huiqlar-awr nae tiqnan yawqha zaq parlar muiqlar gar, Miqyaer garma can gar yamawr ngae, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf laqkhaq caer taef-a laer ngar heulof-aer janr ma. Teumirnae aqnymr gar jeqha meuq-anr yaerdawq khawf nymr laer kur gar, yaerbof Jarlif dzawle-awq laer aqyuif aqnyir yawqghaq navluf kurcawq ma. Yawqghaq navluf guiqlanq huiqma, Miqyaer bosav. Aqyuif aqnyir arlawr, uqshoe hawdzeur yaq-eu dawqcar arlawr, dawqcar nar jawrnan ngae nan car jaceuq arlawr, saqlaqma burdawr aqyawf sheuqghae-awr nae jaceuq nar, dawqcar teu arlawr ghaqler-eu shuir-eu khof, dawqcar teu bymr nar yawduir ma banq anr-eu dawqcar pyeuf mae arlawr. Ghawqmya pov gardzaq garkawv javlar nae yawqha taef yadeuv nya, yawqha-anr cawba naeq tiq ghaq maqjawr ngar taef nya laer ghawqmya pov noeqlar nya. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali nawq ngaq nae jawr nae deuvnaeq nmr-anr nae, ghaqler-eu ghaq Yeqsur Kali-anr ghaq-anr ghoe nar, aqdui ha khawf maqdeuv ghaq nya, gardzaq garkawv tiqjeq maqjav nya, maqjav nga laer dawqcar-eu bymr lafkhoer nae ghaq bifnaeq laf-eu dawqcar khawf ngeur mae arlawr. Nar uqshoe sarkir kaq ghae arlawr, aqli lawqso arlawr, aqyawf nar nymr yaerdawq khawf nymr jawr nae yaerbof jawrluf-eu aqli tiq ghaq pyeuf mae. Aqyawf nyiq khof tiq khof jawrluf mae arlawr. Aqyawf daefzir uqshoe aqyawf nae sarkir kamq lof-aer, dzeurlaf ngae nar uqduq tanqnymr khawf maqle mawf arlawr, Miqyaer yaerbof yaerdawq khawf ni maqnarhaq mawf arlawr. Uqduq tanqnymr le khawf ni laqkhaq maqcaer. Aerkhawf ni aqyawf-euq aqma arlawr, aqyawf aqma uqduq tanqnymr le ni gharduq Miqyaer yaerdawq-anr bi gaq mawf mirnae khawf ngeur arlawr. Heujeq aqyawf aqma baqdanae ardanqbae ngae uqduq tanqnymr yale lor khawf ni, arsaq saq-ir ngae aqyawf nuima-anr Miqyaer gar mr-awr nae, aqyawf uqduq tanqnymr khawf ni le mawf lar, car-awr jaceuq gar khawf ni laqkhaq caer lar-awr nae, aqyawf daefzir parlar gar yamawr mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Aqda aqma deuq aryaer yawdui ma huiq nga lawq, yawzaq ngae nae yawqha yaq-anr meuq-eu siqyoeq teu dawq-anr nae nar Miqyaer gaq-eu jeq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae aqjeq mr khawf shar khawf ngaeq khawf tmr khawf arlawr, aqgar irlar khawf ni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mrshar nyani siqyoeq teu yawzaq ngae nae dawq-anr naeq nar, aqgar ir khawf aqyawf ha daefzir Miqyaer-anr hawsav naeq-awr hawpir naeq nmr nga arlawr. Teumirnae iqnan aqda aqma pyeuf-eu nawr ngaq daefzir yawduir ma aqyaer huiq nga laer, arlawr heugar iqnan nymrcif arlawr aqli lawqso aqyawf sarkir kaq gar nae khawf ni dzawgeuf jeq ghawqmya-anr nae aqyawf daefzir khawf ni parlar gar ngaq khawf yamawr ma arlawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae ABS oeq arlawr aqda aqma deuq yawqha yaq deuq arlawr, arbof arkhof 16 khof laftav paw jawr-eu nar, yaerbof bi jawrle-awq laer khawf ni ghaq bimawf mya arlawr. Yaerdawq khawqnymr-anr yaerbof jawrle-awq arlawr, ABS oeq tiqbyan tiqlof jawr nae yaerbof jawrle-awq laer khawf ni kurcawq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawr. Teumirnae aqda aqma deuq arlawr, yawqha zaq Miqyaer-anr dawqpae taqni daefnya jawrnya mrnya sharnya ni ghaq yawkhav khar yabif nga arlawr. Nawr ngaq daefzir janrlaf ngae arlawr, jawrmawf-eu jeq mrmawf sharmawf jav khawf ni nymr-aq, yawqha zaqzir keuvlar ngae tiqjawr arlawr, Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae dawqpae taq mrnya sharnya ni, aqda aqma deuq yawduir ma-aer ghaq bif-eu loq nga laer awr jeq heulof-aer ghaq bif mawf mya arlawr. Teumirnae nymrcif nar arlawr, tiqkawv lof ghaq yurgar le-anr ma. Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae ghaq yurgar le-anr ma arlawr. Nymrcif nar, ngar uqshoe aer lof-aer yaerdawq kawq tif arlawr, yaerdawq kawq tif pardmq heudmq lafkhoer nae arlawr, yurlaf-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu laer aqyuif nyir deuq kurcawq mawf jeq khawf ngeur ma arlawr. Nymrcif aqjeq garkawv nae ghaq biflar nga laer nar, siqyoeq yawmuiq-aer saeq-awq laer aer garkawv nae arlawr. Heu nar bof tir pardmq heudmq lafkhoer lawq, sanqbof myavpyawq 82-anr mae de, aqyuif nyir deuq 82 arlawr, 82. Siqyoeq yawmuiq-aer saeq-awq laer 82 arlawr, sanqbof myavpyawq 82-anr mae de. Heu nar, ngar pardmq hmq geu-awr nae ghaq zalar-eu mirnae nymrcif arlawr, aqyuif nyir deuq-anr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gharduq arlawr, yurlaf-awr nae, janr nae, ghaq tiqkawv lof yurgeuf lar-eu khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae arlawq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-awr ghaq yur gar maqle-anr siq ngar comment tiqpov gaq de, aqnyir deuq de comment. Uqduq tanqma de, aqnyir-or, uqduq tanqma de arlawq. Uqduq tanqma de, yawqha navluf-anr hageuf ma de. Nymrcif ngaq naeq-aer cantae cantae haw naeqlaf, aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae nymr aqduimaf arlawq, Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yur gar le-anr ma arlawq. Siqyoeq yawmuiq-aer saeq-eu garkawv nae tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer jawrgeuf ma arlawq. Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma, aqnyir deuq. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuv yaq 7 yaef lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Taqnoeq banq de, Miqyaer-anr jaqmyawf, Miqyaer-aq, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Yawqha aqjeq ka nar, khoerjeq yayaeq taef-a. Yawqha-euq shiqshaq-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq-euq baqdanae buq-ir cawv-ir-eu jeq yayaeq taef-a. Muiq-eu saflar-anr taf-eu jeq saeq nar, muiq-eu saflar-euq baqdanae mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yayaeq taef-a laer, Miqyaer yaerbof yaerdawq heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae aqnyir deuq, tiqkawv lof-aer yawnymr nymr laer guiqlanq shar ma arlawq. Ngar yawnymr nymr laer guiqlanq shar ma de. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma Miqyaer-or, iqnan siqyoeq saeq garkawv nae tafler-awr nae ngaq ha maqghaq yurgeuf laer laeqhmq taq-eu dawqtawvluf nawq lafkhoer nae ma. Yawshawr sar nawr ngamaf nae jawr nae sheuqghae nae aqdui nymrcif gar hawnmq aqnyir yawqha navluf daefzir khoertav-awq ni, aqyawfmaf nuima-anr nawr gar mr mae laer jan ma. Nuinoeq lafkhoer mae, nuima lafkhoer mae, lavshuq saqlar jeq maqmuiq maqjeq dawqtawv Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taejae ma. Miqyaer-or, nymrcif aryaq heu danqbae gheurcae arsaq saq ngae keuvni, nawq-a lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Arlawq, awqshoe Gaqlaqtiv deuvma 6 deuv yaq 7 yaef lafkhoer arlawq, taqnoeq banq de laer yaerbof lafkhoer dawrcoeni aertaq laer taqnoeq banq de. Miqyaer-aq, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Yawqha aqjeq ka nar yawqha khoer yayaeq mae jeq. Yawqha aqjeq ka nar khoerlof-aer yayaeq. Aermawf-eu jeq-aq, yawqha shiqshaq-anr tafler-awr nae ka nar shiqshaq pawqdzir dzaq-aer yayaeq-awr nae, arlawq, muiq-eu saflar-anr taf-eu jeq ka nar, saflar-euq baqdanae mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq-anr yayaeq taef-a laer aertaq arlawq. Heugar nae aqyuif aqnyir deuq siqyoeq saeq garkawv nae tafler-awr nae nyiq jeq mawrlar nga arlawq. Tiq nar beu shiqshaq-anr taf-eu garkawv nae tafler-awr nae nawr saeqluf laf maqngeur nar, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq arlawq, yayaeq ni gharduq nawr saeqluf le laf laer haeq gar nae aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Heugar yaerbof heudeuq-anr byacaevni aertaq-euq mae arlawq. Miqyaer nya-eu taqnoeq banq de laer ghawqmya pov arlawq, yawqha shiqshaq gharduq siqyoeq saeq gar nae arlawq, Miqyaer aqjeq mirnae tov janrnaeq-a laer maqghov shaw nya ghawqmya jeq, ghawqmya pov maqghov shaw nya jeq khawf javlar nya arlawq, nawq ngaq daefzir lafkhoer. Teumirnae nymrcif haeq laer ghaq bifmawf nya aqyuif aqnyir deuq, yawkhav khav-aer yawqha nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawq, tser mr kar-eu nymrcif yawqha aqjeq saeq nar khoerjeq yayaeq mae. Yawqha mqmaq maqbyav yarzir taf-eu jeq arlawq, muiq-eu saflar-anr taf-eu jeq saeq nar, muiq-eu saflar naeq-aer taf-eu mqmaq maqbyav yarzir daef jeq yayaeq mae. Teumirnae heu nyiq jeq arlawq, aerle nar tsawrhaq nyiq jeq jawr nga lawr. Tsawrhaq nyiq jeq, tsawrhaq nyiq jeq laer ya aer nga laq. Maqngeur nar nuima nyiq jeq, tsawrhaq nyiq jeq laer aer ma arlawq. Shiqshaq-anr taf-eu siqyoeq saeq-eu tsawrhaq hawr-eu, mqmaq maqbyav yarzir arlawq, mqmaq maqbyav yarzir muiq-eu saflar taf-eu siqyoeq saeq-eu tsawrhaq garkawv nae, tsawrhaq nyiq-aq garkawv laer heulof-aer aer ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif yawqha aqgeu dzerdzaq-anr, aqgeu paw dzerdzaq-anr tafler nae siqyoeq saeq le laer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu arlawq, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma de. Siqyoeq yawmuiq-aer aqjox-aer yasaeq-euq la? Ardanq bae arlawq, narhaq dawq jav nga. Siqyoeq yawmuiq aqjox-aer yasaeq-euq la? Siqyoeq saeq-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae arlawq, uqshoe Jarlif bof ardeuv lafkhoer aertaq-eu lof-aer, tov ngeur nar mawr-iq, siqyoeq yawmuiq aqjox-aer yasaeq-euq la laer narhaq-eu dawq jav nga. Siqyoeq laer aernar yawqha navluf ghovshaw taef-a arlawq. Jeq lawr, aqdui gar tiqjeq paq ka ngae, nuipyav ka ngae maqaer, caer ka ngae maqaer, cawqcuiv teumaf arlawq, ka hawr-eu deuq jawr taef arlawq, aqyuif aqnyir deuq, maqmr haw-eu deuq laer nawr yawkhav maqjawr paq. Aqkaqzaq nar beu, jeq lawr, aqkaqzaq nar beu, tiqjeq maqnar tiqjeq kamq lawr nar, caer khawfni siqyoeq yajav beu arlawq, caer siqyoeq saeq-eu, nuipyav siqyoeq arlawq. Nar, siqyoeq teu saeq ngae arlawq, siqyoeq maqjav nar maqsaeq nya nga. Tiqpov nav aqdui ghaq tov laeqhmq ghae tiqjawr, siqyoeq yurdov taq khawfni jaqbyov jir nya nga. Teumirnae arlawq, aqyuif aqnyir deuq, siqyoeq saeq-eu heu arlawq, Yawduirma yaerhuiq-aq nawr aqjeq saeq nar khoerjeq daeflar mae lawr. Yawjeq marjeq, nuipyav saeq gar caer maqdaef lar-eu beu, caer saeq gar ardu maqdaef lar-eu beu arlawq. Nawr ardu saeq nar ardu teu daeflar-awr nae, ardu duile-awr nae, yadzaq gar keuvni ir nga arlawq. Teumirnae siqyoeq saeq, Yeqsur Kali khawfni siqyoeq saeq garkawv nae tafler-awr nae aerkeuv taq mae arlawq. Khoernar yawqha navluf myaqmyaq tiqpav guiqlanq dawqmaeq garkawv yagaq taef-a arlawq. Aerkhawfni ngar nymrcif-aq siqyoeq saeq garkawv nae tafler-awr nae dzawgeuf-eu smr jeq oeq jeq laeqhmq laf ma arlawq. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Siqyoeq saeq garkawv nae tafler-awr nae dzawgeuf-eu jeq tif arlawq. Cawqcawq ghoer siq dzaeqlar nyani yalaejae-eu mae. Nawr siqyoeq yawmuiq-aer saeq mawf nar, cawqcawq ghoer siq dzaeqlar nyani yalaejae-eu mae. Iqnan yamawr-eu jeq-aq, dzeurlaf ngae mr-euq mirnae yamawr-eu lof-aer, maeqhu paw siq-eu cawq jawr mawf nar, iqnan nae cawq-euq siqyoeq ka-awr ircuf yasaeq-euq mae. Arlawq, heu nar cawq tiqghaq tirghaq cawqcawq ghoer garkawv-anr nae tafler-awr nae arlawq, siqyoeq yasaeq nga. Heujir siqyoeq saeq tiqjeq pyeuf nga aqyuif nyir deuq. Haeq laer nga, tiqpav nav tsawrhaqzaq arlawq, yawqha ghoer mawf-eu tsawrhaq nar, yawawq nga. Yawqha maqngaeq cawq mawf-eu, yawqha maqya, yawqha-anr tiqjeq-ir maqjawr ghawq ni, haeq laer hawmawr-awq naeq-aer maqya ler nar maqcawq mawf nga. Heulof khawf jawr nga tsawrhaqzaq arlawq. Nar, yawqha nar, aqcawq-anr maqcawq ghoer mawf gar nae, yawqha-anr mar-iq bi cawq ghoer mawf, yawqha-anr mar-iq bi ghovshaw mawf, yawqha-anr mar-iq aqjeq-awq bi janrnaeq mawf nga tsawrhaqzaq arlawq. Haeq laer yaerbof lafkhoer daq, yawqha-anr aqjeq bi janr mawf nar, yawqha-anr aqjeq bi janrnaeq mawf nar, yawqha jeq ter tsawrhaq khoerghaq janrnaeq-awq laer aertaq. Aermawf-eu jeq-aq, yawqha bi-eu da-anr paw ghaq baq baq-ir laf, nawr ghaq baq baq nar, arlawq, yawqha-anr taef bi bif-eu maqngeur, yawqha khawf bi-eu da-anr paw ni yalaejae lar nga lawr. Bi-eu da-anr aernar, aqyuif nyir deuq, pyurshuir taef maqngeur arlawq, cawq cawq ghoer ngae khawfni arlawq, aryamq yabif nga. Nawr siqyoeq yasaeq nga. Nawr tsawrhaq khoerghaq nuima zanya ni arlawq, aermawf-eu jeq-aq, yawqha-anr nuima taqcoer larni arlawq, aryamq bif-awr dawq ngaeqcawq guiqlanq shar taf-euq laf, tiqgar paw tiqkawv lof ir-eu laf laer aryamq yawqhaer yajav nga. Nar, aryamq yawqhaer maqjav nar, nawr maqlaejae gar khoerghaq nae bi ghovshaw mawf-awr cawqcawq ghoer aer-eu khoer-aq, maqawq nga arlawq. Teumirnae cawqcawq ghoer siqdzaeq lar nyani yalaejae-eu mae aer-eu khoer-aq, yawqha jeq ter yalaejae nga. Aqcawq teughaq-anr nawr-aq maqngaeq mawf nya nga, ngar ngaeqcawq nar ghawqni teughaq arnav doer maeqsiq, ngaq-anr khawf maqngaeqcawq khof lar laer. Haeq heulof dzerdzaq-anr noeq-aer nae, maqcawq ni, maqngaeqcawq ni, cawq yawkhav maqjawr-eu tsawrhaq jawr nga. Aerlef nar tiqdeuq nav jir haeq laer par jawr nga. Tiqghaq taef-aer jawr-eu nar, yawshaw mir-a, yawawq mir-a, maqsuq saq nya laer haeq laer. Aerkhawfni aqyuif nyir deuq-or, tiqghaq taef-aer jawr-aq tiqpov law nav yawmuiq taef-a, maqmuiq laer nmr maqngeur-a. Aerkhawfni, baqmaf-anr jawr-eu nar lawr muiqdzaeq nga. Aqjeq mirnae aernar, yawqha daefzir aqjeq keuvle teurle lawr khawfni arlawq, yawqha taef-aer maqngeur ni, yawqha cawq ghoer taq-eu cawqdeuq-anr aernae, cawqdeuq nae yabi cawba-eu jeq khawfni jav nga. Teumirnae arlawq, cawqcawq ghoer heu aryaer huiq nga. Nar, heu nar, ngaq-anr lawr, dzeurlaf ngae ngaq-anr cawqcawq ghoer teu maqnya nya. Social nae tafler-awr nae lawr, cawqcawq ghoer ngaeqcawq-eu teu yawduirma saqnya ngaq ardawq-aer haeq laer, yawjeq majeq, tsawrhaq ghaq-anr mawr nae aqyawf ngaeqcawq-ar nar, or, aqnyir-eu nawq tsawrmyanr jawr kur le. Tsawrmyanr aernaeq nar jir-eu lawq, haeq ghoer nae maqpar ngaeqcaf ni arlawq. Nar, haeq laer nya ngaq, tsawrhaq tiq ghaq nae-aer dawq ngaeqcawq ngae, teu nar maqnarhaq nmr-aq muiqdzaeq mae daq aqjeq-aer narhaq saef nga teu laer lawr. Nar, tiqpov nav haeq laer noeq nya. Ngar aqjeq ya narhaq tawf-a le heu, aqjox ya ngaeqcawq tawf-a heu laer khawfni noeqlar nya arlawq. Awr jeq ghawqmya pov noeqlar nya. Teumirnae cawqcawq taf aer-eu teu-aq lawq, ngaq gharduq ardanq bae ngae yawduirma-aer saq-eu tiqjeq pyeuf nya. Aerkhawfni haeq laer, ngaq-eu daefzir nar-awq, Yeqsur Kali nae-aer tanqpuq ngae nan nae nar, lawr, dawq ngaeq ngaeq-eu dawq ja ja-eu teu, dzeurlaf navnmr-aq maqngeur ni, arciv sar arciv muiqdav lar-eu, muiqdav lar-euq arlawq Miqyaer guiqlanq baqdanae. Aerkhawfni, Nymr khawfni ardzaeq muiq, ardzaeq cawqcawq ghoer-eu teu yawnya mae laf nawr. Teu nar nya gar nyir maqur nya aqyuif nyir deuq ngaq nar lawr. Hawjeq dawrcoeni ngaeq mirnae, euq nar euq laer lawr. Hawjeq yawjeq majeq garkawv tiqjeq paq jav nae heughaq lof-aer mae nae ngaeq nar-awq dawrcoeni ngaeq mirnae lawr. Heulof ghae nya ngaq nar. Teumirnae haeq laer guiqlanq shar-aer nga Miqyaer-or laer, nawr ngaq-euq nuima-anr nyaef cuf naeqlaf. Hawjeq ngaeqkhof ngae yaq-anr ngaeqkhof nyani arlawq, yasiq tsawrganr anr-eu lafkhoer ngaeq nya tur nyani. Hawr nae ngar nuima yawshuif mirnae, yawqhar yawqha siqnya mirnae Miqyaer-aq nuima shuif Miqyaer maqngeur-a arlawq. Teumirnae Miqyaer-or ngaq-anr cawba naeqlaf laer shar ngae tiqjawr ghawqmya pov lawr. Haeqgar khofbyan laftav ngaeq ma laer lardav dzeur ghawqni myof-anr myof-anr khawfni Miqyaer tov tiqjeq nyaef naq naeq nya nya aqyuif nyir deuq. Teumirnae nar-aq haeq laer khawf tiqjeq cawqcawq ghoer nar, yawmuiq jeq aqjeq nga laer nar, yawqha lursuif tiqghaq paq-anr ngaeqnaeq mawf-eu lawr. Janaeq mawf ngae ngaeqnaeq mawf ngae, yawqha ghoer cawq jawr nar yawduir mar muiq nya. Ngoer ngoer khawf ja nya nga khoer, lavbav-aq. Aqyawf tiqjeq maqngaeq khoflar ni-awq ni, yawqha ngaeq gar narhaq naeq khawfni, aryamq bif nae narhaq naeq khoer khawfni, yawduir ma-aer guiqlanq pyeuf nya aqyuif nyir deuq. Aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq gar haq laer-a, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr lawq, naqbawr nar nyiq hmq baenaeq taq-awr nae, khaqmae nar tiq hmq baenaeq taq taef jeq. Aermawf jaq, ngaeq-eu khoer cuiv-awr narhaq heu bimyaq myaqdzaeq ni gharduq Miqyaer heulof baenaeq laf. Tiqpov nav tsawrhaqzaq myaqmyaq ngaeq saeqlif gar nae lawq, yawqha nae ngaeq-awr nae maqnarhaq lawq, yawqha ngaeq nar maqnarhaq jawr mae. Teumirnae nawr ngar tiqkawv lof ya laejae jeq-aq lawq, ngaeq-eu heu cuiv le-awr narhaq-eu teu yamyaq dzaeq lar nga. Yawqha ghoer cawq yawqha-anr ja lar ngae lawq, aryamq bif nae narhaq-eu teu jeq gar tiqjeq pyeuf nga aqyuif nyir deuq. Yawqha cawq ghoer taq nar-aq lawq. Aerkhawfni nawr jeqter aryamq aqyawf nae maqbif ghaq-anr, aqyawf-anr nawr siqyoeq maqsaeq ghaq-anr, nawr loflar ngae aqyawf khawf nawq-anr narhaq naeq khoer maqjav nga. Teumirnae arlawq, 2 Tirmorseq deuvma 2 deuv yaq 6 lafkhoer lof-aer taq nga. Yamr-eu yawbymr tiq ghaq sanqlanq ghawqdar aqcawq-euq jeqhu nae za taef-a. Heugar nar zarmr tsawrhaq nae tafler-awr nae daeqja taq nga arlawq. Heu nar, zarmr tsawrhaq laer nar beu, caer maqka haw-eu deuq nmr maqjawr-eu baq. Ardanqbae ngae nar, siqyoeq teu, caer siqyoeq teu yajav nga. Caer siqyoeq teu aqjox-a nar aqdui ha daefgaq jeq ter saeq nga lawr. Daefgaq jeq ter saeq nar beu, daefgaq saeq ghaq nar, daefgaq khoer daeflar nar arlawq, daefgaq khoer ghawr nae, daema caeqtaq gar bi-anr nae, daema tsov-awr nae, arsaq saqlar ngae caer, caer dovlar-eu caer nmr nmr lar-awr nae, narhaq heu, caer teu, yadiq dzaq nga lawq. Aermawf jeq siqyoeq khoer nawr maqyur taq nar, yamr-eu nuirgawq yawdoer doer tsawrhaq, yamr gar maqlaejae maqbymr tsawrhaq nar, caer lawq siqyoeq khoer maqjav nar nawr arsaq saqler ngae caer diq-awr nae caer yayaeq laer maqjav nga. Noeqmawr nya arlawq ngar, yawbae, ngar khawfni danrtav daefle-eu tiq ghaq ma arlawq. Khoerngae nan-anr saqlaq ma burdawq nae jaq-iq siq. Or, ngaqshaq khawf nyaef mawf mir-a yuf heu-aq laer lawq. Nymr-aq ngaqshaq maqnyaef khawf myanr byanlar mirnae, ngaq par dae mae-aer ngaqshaq tiq mawr khawf nyaef mi nya maqsiq laer naeq nga nar. Aerkhawfni ngaqshaq maqnyaef mi nya lawr ni bawrcaer khof nmr nyaef mi nya paq laer lawr. Aermawf jeq aqyuif nyir deuq, danrtav huiqlar nar, nawr aqgar nae huiqlar khoer maqbyov-ir nya nya. Jav nya nuima haeq laer lawr. Ngaqshaq ngaqder nyaef-awr nae toeq mr-awr nae darlae jeq toeq mr-awr nae jaq-eu teu cawcaw taq. Or, dzeurlaf ngae yawduir ma-aer lawr. Laqkhaq caer-eu jeq. Ngar yawbae ngaqshaq nyaef gar yawduir ma gaq tsawrhaq tiq ghaq bi ir yanq yanq-eu la. Ngaqshaq nyaef nar, daema daegaq saeq-awr nae daema tsov haw ma nar mr haw ma aqyuif nyir deuq ngar irkanr paw lawr ngar, irkanr nar, ngar nar aqkaq lof aqkaq nae oe le lawr maqmuiq aqkaq lof aqkaq jawr-iq. Nar ngaqma, yawbae ngaqma daef ngae lawr. Noeq nya, caer heu lawr, daegaq saeq khoer, haeq laer lawr, ganqcaer nae laer cawv khoer, tsawrhaq maqjawr-a le. Khoerngae cmr lawr, daegaq saeq aryamq gar nar nar, aqjeq janr ghaq nar ngaqma laer ngar laer ngaqnyir laer, le-awr yarngae le-awr nae, noeq nya lawr nymr keuvni, ngar-aq nar, caer lawr, daegaq caer dawv-anr ghaq maqngeur hawjeq lawr. Ngar-aq, ganqcaer nae laer duqkhanq laer cawv cawv laer cawv ghaq geuf nar ngaqma nar, ngar maeqnan tae tae siqyoeq her saeq mae. Caer khoer saeq mae. Nar, ngaq nyir-aq nga nar, ngaq nyir aqli arlawq nyir saq, yawnyir mirnae aqyawf nar lawq, haqpaq tae nyaebawr tae nar-euq nar-anr yar ngae le nar hawq jir aqjeq naeq-aer dzaq-awq ni yawkuir mya nar ngaqma. Khoerngae, hawq nyoer janr-anr nae le jir maqngeur-a, aqyuif nyir deuq-anr jeq lawq, aqciq pawtae dawv-anr nae le taef noeq nya nga. Khoerngae yawnyir lawr khawf ni, ngaq pyaq khoerngae pyurshuir khawf aqcawq lof maqjav lawq, maqdzaq maqdawr ni irsaq saqkov-a laf laf heulof jir maqngeur gar nae. Aerkhawf ni arbof jawr nya-eu gharduq maqanr laf. Nganyaf nmr aqnyir saq, nganyaf nmr arlawq ngaq nyir haw ngar nar, aqda-awr maq nae jawr yaf. Ngaq-euq ardov dovsaq ghaq hawr aryuif saqnyiq ghaq nar, tiq ghaq tiq gar jawr nae jeqdmr khawf bijawr laer, aqda-awr ngaqma lawq dzeurlaf ngae nar arbof pyurshuir yawkhav maqjav mirnae arbof bi tiq ghaq tiq gar jawr nae bijawr-a. Nar nganyaf nmr nar ngae yawnyir mirnae irkanr jawr nae, awrjeq pu-eu arbof sawr nymr gar jawr-iq. Nar khoerngae yaq-anr nar, mawrdov yawtir khawf ngar nymr lof mawrdov maqhuiq arlawq. Mawrdov yawtir khawf ni ganqcaer khoer lawq. Ngar baf coer ni ngaqma aqjeq janrnaeq nga nar, maqsaq kanq dawr nae ngar baf coer ni aqyawf khoer janrnaeq-a. Janrnaeq mirnae khoer cawv cawv nar beu ngaqma saeq mae lawq. Nar, janr laer ngaq khoer saeq ghaq nar, aqciq naeq-aer dzaq-awq ni yawkuir mya aqyuif nyir deuq. Khoerngae nanq lawq. Nar daef gaq khoer cawv ghaq nar-awq, daef gaq khoer daeflar nya laqkhaq caer lar. Daef gaq khoer daeflar-awr nae daef gaq ghawr, daef ma laer bi-anr bi-anr nar-or, dzeurlaf ngae-euq yawyaq ngae noeqkhof ler nar iqnan siqyoeq saeq garkawv nae arlawq, teulof mrnya sharnya ni arlawq, ngaqma ngaq-anr ganqcaer baf-anr nae aqjox ya cawv-a laer aqyawf maeqnaeq. Nar, siqyoeq heu maqdzaq jir nya laer aqyawf caer khoer ya yurdov taq nga. Siqyoeq-awr jeq aryoeq khoer lawq. Nar khoer aqjeq gharduq nga nar aqkar nyiq khof, daef gaq par saeq-awr nae, awr jeq lawq, caer, lof-aer caer dov-ar nae caer diqdiq caer dzaq nya ni gharduq lawq. Aqjox saqlar khawf ni, nawq nae yurdov taq-euq siq, caer aryoeq khoer maqdzaq byov nya nga. Nar khoermirnae noeqmawr lar nya nga iqnan arlawq ngar guiqlanq dawq hmq laeqhmq ngae, tov lof-aer caer lawq. Nar caer khoer nuvlar nae yaelar nae yaeqkhof nae-awq caer yaeq yaeq haw ma nar yaeq haw ma iq deuq, yaeqkhof nae yaeq-anr nae caer baf bymr-anr nae nar tov lof-aer nymr caer diqdiq laer daeq nga lawq. Tov lof khawf daeq haw ma aer-awq ni, mawrdov yawtir khawf ni ngaqma lawq. Haeq laer, aqyawf haeq laer lawq, aqjox kawr-aq caer khoer dawv-anr nae laer, gheu teu gheu pav nae haeq laer caer khoer yadiq juv-eu lawq. Ngaqma yawzaq-anr ngae khawf ni, tov bimr mae, tov mr ma. Teumirnae janrnya mir-a laq nar janrnya mir-a, maqngeur ler nya. Caer tov lof diqdiq ghawq jiv juv-anr nae, nar caer tawv nar irkanr of-aer nar-awq ni caer khoer par lawq laer lawq. Danrtav zaq, danrtav huiqlar mimsiq khoer lawq. Anr nya, nar ngaqsaq nyaef mawf nuima khawf ni maqjir nya aqyuif nyir deuq. Aermawf-eu jeq-aq yamr-eu tsawrhaq arlawq nawr yawdoer doer nar caer teu maqya dzaq. Nar yawbymr nar arlawq caer daef gaq saeq-awr yawjeq navluf aqyawf artiv aqyawf khoer janr-eu, janr-eu ghaq nar yadzaq mae. Nawr siq saeq khoer lawq yawmuiq mae. Nar aqjeq mirnae caer heu, ngar heulof-aer nga nar, cawqcawq ghoer taq nar arlawq, haeq laer nawr loqlar ngae arlawq nawq ghoer cawq khoer ma kur nae khawf nawq-anr bi cawba nya-awr, nawq-anr cawba nar nawr khawf aqyawf-anr cawba-ir nya nga. Haeq laer nga. Nymr yaerdawq khawqnymr ghawq gar mr cawqdeuq arlawq, oeq jir jaq nae nyiq taeq nae mr lawq nga yaerdawq khawqnymr. Aerkhawf ni, yawqgar navluf ya cawba mae laf nar ya cawba mae. Yawqjeq navluf arciv arciv-a janrnya ni gharduq lawq. Ngaq ha miqdiq-aq gar gar mr-aq ni, gar mr cawq yawqha navluf miqdiq-anr loqlar nar yalar mae. Yawjeq majeq yaerdawq nar sardawq gheu heu gar mr cawq yawqghaq navluf aqyawf tavlav aqyawf jav arlawq yalar anr-a. Nar, dawqcar car nya deuq ghawq jawr mirnae, dawqcar tersar aq ngae lawr aqyawfmaf miqdiq-anr yalar, ya cawba lar. Nar, hawrjeq lawr, aermawf-eu jeq-aq yaerdawq khawqnymr oeq jir jaq nae nyiq taeq nae mrluf lof khawf ni, aqgeu ghaq aqgeu gar loqlar nar nawr ya cawba nya. Aermawf-eu jeq-aq, nawr tiqghaq tirghaq cawq ghoer taq mirnae, heugar ngaq-anr loqlar nya nawr cawba naeqlaf daef nar, hae, maqtaeq dav-aer nawr, hawrjeq janrdan naeq nya nga lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nawr nawq nae cawq ghoer taq ghoer cawq jawr ma laq? Nawq ghoer cawq khoer nawr loqlar ngae, nawq-anr cawba naeq-awr, aqyawf loqlar ngae khawf ni nawr aqyawf-anr cawba naeq-euq teu yawduir ma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf mae laer ghaq bimawf mir-a arlawq. Jaceuq-eu deuvma 120 khof deuv yaf khof, siqyoeq saeq-eu laer Ngoerngoer caer siqyoeq pi-awr dov-ir-eu tsawrhaq, yawduq bawni caer caerdzanq pi-awr laqkhaq caertavni ya ghoflar taef-a. Aqmeq. Heu nar, aqduimaf ghoqsoe caer ka-awr nae, arlawq, heu nar daefgaf heulof baf-awr nae tawvluf biqbir can ma. Nar saqsaq-ir ngae-aq, arlawq, caer diqjuv jir-awr caer yaeq-awr caer diqjuv jir-awr nae caer caer paer gheudawv-anr nae baf-awr nae ghoflar ngae-aq, yawbae siqyoeq saeq-aer arciv taef nga laer-aq, myaqlarni Miqyaer nae guiqlanq bif mirnae, tiqpov law nar 300, 400 teukaq-anr ghawq lar nga lawr. 800 teukaq-anr khawf lar-awq. Laqkhaq caer-eu arlawq, laqkhaq caer-eu. Dzeurlaf ngae aqjox ghofdoer doer yamr lawq keuq ya-eu, heulof caer yalar ngae baf-awr nae ghofle ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu. Aqyuif nyir deuq, heugar durni arlawq, nawr ngaq-anr daefzir siqyoeq saeq-eu laer aer nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq siqyoeq saeq-eu teujir siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-a. Nawq nae siqyoeq saeq-ir-euq khoer, tsawrhaq tiq ghaq-anr nawr laqkhaq caer-eu, Yeqsur nawq-anr gaq mae, Yeqsur Kali hageuf-awq, Yeqsur Kali nawq iqbax gharduq lafkhoer khoertav kar shir-awr, dawqtawvluf yurjir-eu mae. Smq nui smq mirnae ghofdaef lar-awr nae, iqnan keuvni daefluf-eu Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr nawr nuima pan hageuf-awq. Nawq nae siqyoeq saeq nga nawr ngoer ngoer, nawr pu nae khawf bi tae jae, laqkhaq caer guiqlanq dawqtsaf ngae saryan jeq-eu myav jeq yatanq puq lawr khawfni, arsaq saq-ir ngae-aq, tsawrhaq khoerghaq Yeqsur Kali hageuf ngae tiqjawr arlawq, laqkhaq caertavni nawr irkanr of ler-euq garma khoer-aq, tiqjeq nae maqaer nya laqkhaq caer jeq arlawq, Miqyaer jawrgar nae oe laqkhaq caer jeq. Aqkar tiqnan mqtav mirkhanq khawfni arlawq, shir khof khawfni ya mae arlawq. Heu aqduimaf, heu nar caer arlawq, nuipyav ka nar-euq nuipyav arlawq, arduq ka nar-aq arduq, kar-eu nar maqtser siq saeq-aer nae myaqlar ngae tiqjawr, laqkhaq caertavni yayaeq lof-aer, iqnan nawq ngaq daefzir nawr Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq arlawq, heu nawr siqyoeq saeq nmr ma laq? Nawq nae saeq ngae maqdaef lar nga laer-aq, jair tiq ghaq lar nae par saeq lar ngae tiqjawr, nawq nae saeq ya siqyoeq khoer garpan taq mirnae daeflar-awr nae guiqlanq pyeuf khawfni jav taef-a arlawq, jav taef-a. Teumirnae ngar khawf nymr siqyoeq saeq nmr jeq pyeuf ma arlawq. Yawqjawr navluf guiqlanq dawqmaeq-eu laer aer ngae arlawq, yawqjawr navluf nuima laeqhmq taq jawr ma nga arlawq. Nyaefsuf lar-eu dzeurlaf ngae-aq, guiqlanq dawqmaeq nar yawduir ma saqyaq naq-a nya. Nyaefsuf lar-eu nuima nyaefsuf lar or aqjeq ngaeq paq nga heu laer. Aerkhawfni nymr-aq, haeq laer ngar noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer-or laer, aqgeu ngae yamq-anr khawfni, nawq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu ngaeq nyani, ngaq-euq nuima-anr nawr dawv-anr naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma laer yawqjawr navluf maqkeuv lar nar ya nuima laeqhmq taq-awr nae jawr-awq nar, nawr aqjeq yangaeq-eu laer maqkhanq nanr nya aqyuif nyir deuq. Yawjeq majeq yaerdawq kawqnymr nymr ไลฟ์สด heu รายการ heu jav nga lawq. Tiqghaq nawr na maqdan lar ngae, nawr martae-aq, nawr janrdan lar ngae khoerngae, nawr maqlaeqhmq taq nar, dzeurlaf ngae nae nawr aryamq bif-awr maqlaeqhmq taq nar haeq lof keuv-ar ngae, coeqtanq coeqtuv lar jeq ghawqmya jav. Heu nar, heu taef maqngeur yawqgar navluf dur taef-a lawq, gar mr gar khawfni dur taef-a. Teumirnae aqyuif nyir deuq ghaq bifmawf nya. Nawr ngaq daefzir yawqjawr navluf yadan lar ya laeqhmq taq aryamq arlawq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-awr, Miqyaer naeq-aer ghoe nar, Miqyaer tov laer nawq ngaq daefzir tiqjeq dzaq nae sheuqghae naeqlaf nga laer haeq heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Jawrgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq arlawq. Nuinoeq dzoer-eu tiqjeq mawr ngae, nuima bifjir-awq. Tsawrhaq nyiq ghaq gar mr taf-eu yawqjawr navluf nuinoeq dzoer-eu laer maqghae-a. Tiqpov nav nuinoeq maqdzoer-eu jav-eu khawf, yawdoer laer taef maqngeur-a. Lormav deuvma 12 deuvyaq 18 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawq-euq navni kharjav-eu jeq kharghae nya-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler ni daef-awq. Nawr kharghae nya-eu lof-aer nawq-eu navni arlawq, tsaqler dzoerler ni yadaef nga. Ghawqmya pov, nuinoeq tiqgar maqdzoer nar, coeqtanq coeqtuv lar nyaef nya nae maqpar ngaeqcawq ma, maqpar mr ma, maqpar janr ma nga laer ghawqmya pov noeqlar nya nya aqyuif nyir deuq. Yawqha nae noeq lof maqga tsaqlar dzer ngar saeq. Arlawq, aqjeq ghae gar dur maqsiq khoer-aq, yawqha nae noeq-eu, yawqha nae aertaq, yawqha nae laeqhmq taq lof-aer maqdzoer lar-eu jir jav nga. Tiqpov lawr nar yawqha nae nuinoeq noeq gar ga tsaqlar-eu jeq khawf jav-awr nae, tiqpov lawr nar aqcawq nae nuinoeq noeq-awr nae aerlaf gar khawfni yaga tsaq-eu jeq jav nga. Teumirnae yaerbof lafkhoer nar, nawq-eu navni kharjav jeq kharghae nya-eu lof-aer tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler ni daef-awq. Yaga tsaq nga. Haeq laer lawr, ghawqmya pov, arjeq, garcaf garkawv javlar ngae arlawq, tiqjeq dzaq-anr taef laeq maqngeur nga, nyiq jeq dzaq navluf laeq. Yawqha nuinoeq arlawq, yawqha nae noeq lawr, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawqha nae noeq laer bi ga tsaq mawf, bi ghae mawf, bi geuf mawf mae. Aerkhawf ni, yawqha navni maqjav jir jav lar nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqha navni kharjav jeq nar hageuf-awr, yawqha navni maqjav jeq nar khawf ni ya hageuf coer nga. Nuinoeq dzoer-eu tiqjeq mawr ngae arlawq, nuima bif jir-awq aermawf-eu jeq-aq, nuinoeq tiqgar dzoer nar nawr nuima taq coer-awr nae tiqjeq laer khoer heu laer maqnoeq ni arlawq, nuima bif jir-eu yawmuiq nga. Nar-aq, tsawrhaq arlawq, tiqpov nav yawqha taef-aer jawr khawf ni garkawv jav-eu tsawrhaq nyiq ghaq gar mr taf nar jeq, nyiq jeq mirnae garkawv maqjav nmr maqnga, garkawv jav mae. Nar smr ghaq oeq ghaq par mr taf haw-aer sher, smr ghaq oeq ghaq-awr ni garkawv jav laer mae. Oeq ghaq nar oeq jeq beu. Aerkhawf ni haeq laer nga aqyuif aqnyir deuq, tsaqler dzoerler nyani tiqghaq tirghaq ja bawq-awr ja cawq-awr, ngar nmr heulof noeq mya, heu-aq ngaq nuinoeq aer ma, khoerghaq khawf ni heu-aq ngaq nuinoeq aer ma laer aerdov laf ngae tiqjawr nuinoeq khoer dawqtawv aerdov laf ngae arsaq saq-aer ngae-aq, gar tsaqler tiqcan jav laf. Yawqha navni jav jeq-aq ngaeqdov-awr, aqcawq navni jav jeq ngaeqdov-awr nae arsaq saq laer ngae-aq, nawr ngar tiqkawv lof-aer nuima gu-anr nae gar tsaq nar haeq khoer nga. Guiqlanq pyeuf arlawq aqyuif aqnyir deuq. Smr jeq tiqjeq, cawq ghoer siqnya ni or coer-eu nuima anr-awq laer aertaq nga. Or coer-eu nuima anr-awq. Yarciv yarzaq zavlarni yamr-anr diqpuq nae diqpaef naeq-aq, maqgeuf nya. Or-eu lafkhoer dawq-awr yaciv yama nae yabi cuq-eu mae. Yaciv nae yawjeq majeq aertaq nga aqyuif aqnyir deuq heugar nar-awr. Yaciv yama uv uv nmr ngae lawq. Armyan nan jawr lawr aer shaq laer ngaq pi aer lawr mae. Yaciv yama teu, yaciv uv nar lawr, yaciv ka nar beu, yaciv yayaq tseuf laer aer nga lawr. Yaciv teu tseufdov ni gharduq khar taeq-aq 15 nan jeq mae. Ngaq nae maqnoeq laeq nar de, yaciv khoer lawr, yaciv yama khoer uv, aqyawf ya uv ka saq nar, uv uv yaciv, yaciv tseuf gharduq lawr. Uv khoer-aq, 15 maqngeur nar 18 nan teu kar jeq mae. Teumyavni aryaq ya yuf nga. Nar-aq, haeq laer, yaciv yama teu yaciv uv uv gar nawr maqdawq coer ni aer ngar, khoerpaef naeq-aer nae aqyawf-anr cawba naeq gharduq, khoerpaef naeq nar, aqkawr ma yaciv yaq bipyeuf larni gharduq haeq laer noeq. Maqngeur nga nar aqyuif aqnyir deuq, yaciv teu, yaciv yama teu, yaciv uv uv-aq nar, aqyawf ha laer lawr. Yaciv yama-euq nae yabi uv nga, 15 nan laf caer nar, nar heugar nae lawr, yaciv khoer, yaciv ya uv-aer ka nar ardawq mae aqdui ha janya yaciv ya uv nga lawr. Aerkhawf ni, yaciv yama, yaciv yayaq bi tseuf ma nar, uv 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 nar lawr yawlanr-a de. Yaciv yama nae laer uv kaq laf mirnae lawr, yawlanr lanr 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 nar 15 nan 18 nan nar, yaciv yayaq tseuf dov le mae, caev caev manr manr-aer. Khoerngae-aq, yawqha khoerpaef jir maqloq ni aqyawf yawq tanqpaef dov laf nga. Yaciv yayaq khoer jir lawr, tanqpaef dov laf-anr nae oedov nga. Haeq khoer nar yaciv yayaq, yaciv tseuf tseuf nga lawr. Nar, aermawf-eu jeq-aq, yaciv yayaq pyeuflarni gharduq-aq, aryamq ya yuf nga. Cawq ghoer siqnya ni or coer nuima-awq. Nar yaciv yama khoer tiqgar-aer maqya luv nga nar, uv uv ngae arlawq. Aqyawf nae kataq uv khoer yaciv yayaq pyeuflar nae uv uv ngae khoerngae, 15 nan hawr-eu 18 nan teu kaq-anr uv uv nmr ngae, tiqgar maqya irdov laer lawq. Yaciv dzaqdzaq dawrdawr-awq ni, irdov nar-awq ni tiqghae dzaq-ir nae of lar ler ya janr nga yaciv yama. Nar, nuima yamanr nga. Nar, aqdui ha jir-awq, yaciv teu yayaq teu tseufdov le ni gharduq, aryamq yadawq nga. Aryamq-anr maqdawq nar yaciv yayaq teu maqpyeuf lar nga. Khoerpaef naeq nae-aq maq gardanr maqtsoeq nga. Khoerpaef nar-awq ni yadzaq nga lawq-eu beu. Nar, tiqdeuq lar nar yaciv yayaq maqbi pyeuf-ir nae maqbi pyeuf-ir nae ya uv kaq nar yur nae dzaq-eu dzaqnya mae, dzaqnya mae. Aerkhawf ni yaciv yaq bi pyeuf nar ya or nga. Aermawf-eu jeq-aq, cawq ghoer cawq yawqha cawq siqyoeq saeq nar lawr, nawr khawf ya or ngar khawf ya or artiv jav lar nga. Tiqpyawq taef-aer ya or maqngeur. Nawr khawf ya or ngar khawf ya or-eu jirdzaq jav lar nga. Or nya larni khawf ni Miqyaer lafkhoer ghaq ya sar nga. Erpersu deuvma 4 deuv yaq 2 lafkhoer heulof-aer daq-eu mae. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer, nuinanq nuiyu-anr-awr, nuima nanqyuni ghae-eu uqtaf, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr gaq-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq or-awq. Aerle nar lawq, yaerbof lafkhoer byacaev-aer taq nga. Maqgaq nar maqor coer nga. Maqgaq nar maqor coer. Tiqghaq tirghaq arlawq, nuinanq nuiyu-anr, nuima, nuinanq nuiyu nuima nanqyuni taq-awr nae tiqghaq tirghaq ya or nga. Ghawqmya pov arlawq ngaq-anr or laer nar, ngar arlawq, nuima yawshuif tiq ghaq mirnae or-eu teu, yawduir mar shaq nya ngaq-eu duq dzeur laf ngae-anr jeq shaq laer, nymr-aq Miqyaer guiqlanq baqdanae arciv civ maqgar nya aqyuif nyir deuq. Nar yadeuq naeq-aer par jawr mirnae lawq. Yaq nar, yawqha yawqjir lafkhoer yaq tiq ghaq jawr nar khawf tiqjeq, nyiq ghaq jawr nar khawf nyiq, smr ghaq jawr nar khawf smr jeq lawq. Nar, yaerdawq kawqnymr-anr nae mircoeq aqnmr cu mirnae, yaq jawr-eu mirnae, ghawqmya pov tiq ghaq garkawv maqlar dov nar, ghaq maqlar, ghaq maqlar, yawjawr navluf anr-eu garkawv khoer, nuima or coer paq nyir maqghae-a ler tiqpov nar. Aerkhawf ni Miqyaer nya-anr or nae tiq ghaq tirghaq gaq-eu lafkhoer or-awq laer. Nar-eu zaq teu, yawqha-euq zaq lof-aer gaqma laer maqnoeq caev nar lawr, maqor coer nya aqyuif nyir deuq. Nar nuima teu jir Miqyaer nae maqdawv-anr naeq nar, maqkamq coer nya maqor coer nya nar. Teumirnae or Miqyaer-or, ngaq-anr nawq-eu gaq jeq dawv-anr naeqlaf laer yawjawr navluf, nawq-eu gaq jeq lof-aer, nawq-eu gaq jeq dawv-anr naeqlaf-anr nae nawq-eu nuima mawrni nawr taqnya, ngaq nuima mawrni taqnya ni cawba naeqlaf Miqyaer-or laer yawjawr navluf yawshawq navluf sar ma nga. Nar, ngar yaqmiq tiq ghaq jawr ma, ngar nar-iq arlawr ngaqbur yaq. Ghawqmya pov aqyawf gur jir khawf javlar, daeq khawf javlar, arlawr, nuima maqmawr khawf maqor coer khawf javlar mya. Nar teumirnae Miqyaer-or, nawq gaq jeq luf mya Miqyaer-or, ngaq-anr cawba naeqlaf laer yasar mya. Yasar mya. Nar teumirnae arlawr, ghoercawq zifnya ni or coer nuima anr-eu laer teu, yajawr nya aqyuif nyir yawr yajawr-eu. Aqsur jawrgar yajawr nga nar, Yeqsur Kali jawr mir yajawr nya. Hawr nae Yeqsur Kali jawr mir yajawr-eu ghaq nar lawr, tiq ghaq tirghaq yamr jawr nya. Ghoercawq-eu gar nawr nuima or coer nuinanq nuiyu anr lafkhoer or nya lar nar, tsaqler dzoerler-eu khoer-aq, teunav nar maqsaq. Ghovshaw nya dzaeqlar, or nya dzaeqlar, aqjeq mirnae gaq-eu jeq anrlar-euq mirnae. Teumirnae yawqha gaqmawf maqgaq mawf navni maqjav nga aqyuif nyir lawr. Miqyaer-aq, yawqha-anr yawdoer janrlar tsawrhaq-anr khawf gaq-awq. Maqjanr khofnaeq ni aqyawf gharduq guiqlanq shar caw naeq-awq laer paraer taq-a siq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, aqduimaf ya laejae nga, nawr ngar tiqkawv lof-aer laejae kar-eu. Ghoercawq zif dzaeqlar ni, arlawr, tiq ghaq tirghaq or or-aer Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq cavgaq jawrgaq ngae khawfni, arlawr, tiq ghaq tirghaq or-aer aqgar yajawr lof khawfni, arlawr, tiqkawv lof-aer cavgaq jawrgaq tsawrhaq pyeuf kar-eu laer kurcawq jeq khawf ngeur ma, arlawr. Ghoercawq ziflar ni-aq aryamq yayur nga, aqyuif nyir deuq tiqpov laer buiq laer pyeuflar nya jeq maqngeur nga, arlawr. Aqyawf nae aryamq yamyur dawq ngaeq ya ngaeq cawq, tiqkawv lof-aer jadaq jawrdaq jadaq gar mr taf jeq khawf jav. Hawr nae aryamq yawq ngae tiqhaeq gar nae ziflar-awr nae arsaq saq-aer ngae, arlawr, tiqkawv lof-aer nuima heuguq laer-awr nuinanq nuiyu anr lafkhoer or nya lar-awr nae, gaq-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer mr taf shar taf nae maeqhu paw li ganr nya nga. Teumirnae aqyuif nyir deuq, arlawr, dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, arlawr, oeq jeq tiqjeq, cawq laqkhaq caer-eu aryamq-anr laqkhaq caw caer-awq. Tiqdeuq lanr nar, arlawr, or nya mya, aqyawf ngar gaqnya mya nae, khoerghaq tiqjeqpaq ya, khoerghaq tiqjeqpaq ghae nar laqkhaq maqcaw caer nya nga. Laqkhaq maqcaw caer nar, yawqha maqya ler-eu ghaq tiqjeqpaq bi ya sher. Laqkhaq maqcaer nya nga. Teu nar, nawr aqyawf Yeqsur Kali nuima taq lof-aer maqtaq nya lar nga siq. Hawr nae, nawr aqyawf naeq-aer cawqcawq teu maqngeur nga siq. Ngar khawf dzeurlaf ngae jav mya, jav mya aqyuif nyir deuq, nawqha taef maqngeur ngar tiqkhawf ngar khawf jav ma lawq. Cawq tiq ghaq paq nar, aqcawq tiqjeqpaq ya nga jer laer aernar lawq, laqkhaq maqcaer nya, teughaq jeq mir ya. Nar ngaq ma aqjox maqya laer khawfni, narhaq dawq khawfni javlar-eu. Aerkhawfni aqyuif nyir deuq, aqcawq za gar laqkhaq caw caer nar, yawqha za ngae khawfni laqkhaq tiqbyan tiqlof caw caer naeq-eu tsawrhaq jawr nga. Nawr aqcawq ya ngae, arlawq, laqkhaq maqcaw caer nya nar, nawr ya ngae khawfni aqcawq laqkhaq maqcaw caer naeq nga. Aermawf-eu jeq-aq yawqha nuima yawqha nuikhanr taef-aer geuf nar, arlawq, aqcawq-anr laqkhaq caw caer nya aer teu-aq, maqawq nga. Teumirnae aqyuif nyir deuq, cawq laqkhaq caer-eu aryaq-anr laqkhaq caw caer-awq. Nawr aqyawf aqjeq ya lawr laqkhaq caw caer nar ghawqmyanr muiq-aer nawq gharduq khawfni Miqyaer laeqhmq taq. Nawq-anr laqkhaq caw caer naeq mae. Lormav deuvma 12 deuvyaq 15 arlawq, laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awq. Ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer caw ngoer-awq. Laqkhaq caer ngae yaq-anr laqkhaq caw caer-awr, noeqshaq-eu jeq shaqnyaef keuvle nga-awq ni aqyawf nae ngoer caw. Arlawq, teumirnae aqyuif nyir deuq, ghaq bifmawf nya. Nawr aqjox ghae cawq jawr le. Heunar narhaq mawf-eu dawq arlawq. Ghaq bifmawf-eu jeq-aq nawr dzeurlaf ngae aqcawq ya ngae laqkhaq maqcaw caer nya nar, noeqpov noeqpanr nae laqkhaq caw caer-eu laer ghaq bif ma. Hawr nae nawr dzeurlaf ngae khawf laqkhaq caw caer nya, nymr khawfni laqkhaq caw caer nya tsawrhaq pyeuf nar khawfni, aqcawq gharduq-aq guiqlanq pyeuf, nawq-eu gharduq khawfni guiqlanq sar taef-a laer haeq-eu jirdzaq aernaeq mawf nya lawq. Ngar dzeurlaf ngae aqcawq teujeq janrnya mirnae teujeq ya mir laqkhaq maqcaw caer nya khawfni jav yaq ma lawq. Miqyaer-or laer ngaq nuima nawr lavpar naeqlaf laer sar ma ngar Miqyaer-anr yawkhav khav lawq. Ngaq nuima nawr lavpar naeqlaf. Aqcawq laqkhaq caw caer nae ngaq nuima nawr lavsav naeq cawba naeqlaf Miqyaer-or laer aer ngae tiqjawr, nymr-aq maqgar mya. Aqcawq ya ngae khawfni laqkhaq caw caer-awr, yawqha ya ngae khawfni aqcawq laqkhaq caw caer mae laer noeqtmq ma jan ma arlawq. Teumirnae laqkhaq caer nya. Gar mr cawq yaerdawq kawq-anr gar mr cawq tiq ghaq arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq paq-anr yuf-anr nae, nymr yaerdawq kawq-anr gar mr cawq deuq arlawq. Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq paq nuima-anr lavsav naeq-anr nae, lofkeuq ya-awq khawf jawr, turye ya-awq khawf jawr mae arlawq. Laqkhaq caer nya. Loq-eu jeq aryamq tsaqlar ngae lawq, Miqyaer bifnaeq nga laer. Tiqpov nar arlawq, dzeurlaf ngae nar, aqcawq ya mirnae aqjeq mir ngar maqya laer noeq ngae, nuinyir nyir khawf anrlar-awr nae nuima paer jeq khawf anrlar nya aqyuif nyir deuq, maqmuiq nya nuima teusiq arlawq. Yeqsur Kali nuima taq lof-aer taq-awr nae Yeqsur Kali-aq arlawq guiqlanq yawqghaq navluf bifmawf mae, bifmawf mae. Yawqha nuima taq gar nae ir nga. Dzeurlaf ngae-aq, or laer ngaq daefzir aqjeq keuvle-aq ler heu laer khawfni, ghawqmya pov noeqlar khawf jav mya ngaq-anr khawfni lawq. Aerkhawfni Miqyaer-or laer, Miqyaer-anr shar ngae tiqjawr, gar mr cawq deuq ya ngae, Miqyaer nae bif-euq nga lawq. Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq paq-anr nuima-anr toeqciv-awr nae laeqhmq naeqlaf-eu guiqlanq arlawq. Tiqpov nav Miqyaer guiqlanq maqmawr lar nga ir lawr. Aerkhawfni oe noeq mae nar oe noeq mae. Nawr ngaq gharduq lawq, oe noeq nga guiqlanq. Aerkhawf aqgar nae ir nga nar, nawr ngar nuima taq gar nae ir nga. Teumirnae laqkhaq caer nya. Iqnan gar mr cawq deuq ya mae arlawq. Awqshoe aer lof-aer, lofkeuq khawf ya, turye khawf ya. Nar-aq jer maeqhu paw khawfni gar mr cawq deuq, aqjeq ya khawfni laqkhaq caw caer ma arlawq. Miqyaer-euq gar mr ngae tiqpov nav cawq ha laer noeq-aq, or irsaq saqkov saef le ngar tiqjeq maqjav ni shaq saef le nga laer khawfni, ghawqmya pov aerkhawf bi aer haw-awr nae lawq, gaq khawf gaq haw, aerkhawf bi aer haw mirnae, aerkhawfni Miqyaer gar mr teu lawq, nawr aqjeq loq nya laer Miqyaer dawqtawvluf lof larpiq caw tamr-eu ka. Aerkhawfni yawqha nuima maqtaq nya nar Miqyaer lawq, aryamq tsaqlar ngae maqngeur lar maqbif nga. Nuima taq-eu tsaq nya lar ngae haeq khoer ngae nae nar, nawq-eu guiqlanq oe noeq-eu teu, garma-eu garpaer oe noeq-eu teu taf laer nawr nuima taq tsaq nar taf laer nawr jawrgar oekeuv nga. Haeq khoer ngae-awr, nawr yawqha cawq-anr laqkhaq caw caer, laqkhaq caw caer-euq mirnae, nawq-anr jawrgar guiqlanq khoer oekeuv ngae, laqkhaq tiqbyan tiqlof caw caer nae cawq khawf jawr nga. Nar arlawq heugar arbar ngaq nar, mirnan khof arlawq, yaerdawq kawq yawnae ABS oeq heu smr ghaq jawrjir-aq lawq. Laqkhaq caer nya aqyawfmaf jawrjir mae. Nar tiqnan khof khawfni jawrjir deuq jawr mae laf nar jawr mae arlawq. Laqkhaq caw caer-eu lawq. Heu nar jawrjir gar laqkhaq caw caer-eu arlawq. Nar heu taef maqngeur uqshoe ya, Miqyaer nae toeqciv-aer nae yagaq-eu laqkhaq caw caer-awr, hawr nae yawqha ya taef maqngeur yawqha bidov ghae khawfni laqkhaq caer nya nar aqyuif nyir deuq. Teumirnae arlawq, ya-euq taef maqngeur, ya-euq navmaqtser bif ghae teu-aq laqkhaq caer dzaeq nya. Arlawq, yawqha khar nya yawjeq majeq, pyurshuir taef maqngeur nawr tsawrhaq-eu ghaq paerkhanq bifmawf nya nar khawfni bifnaeq ghae laer nar, nawr hawqnyoer-eu paf ka taq nar-awr, hawqnyoer-eu paf khawfni bif nya. Nawq Kali aqmur sheuq-eu saqlaq khawfni hawqpaf ka taq hawqpaf khawf bif saqlaq, gharduq guiqlanq pyeuf-awr nawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf mae. Nar yaerdawq khawqnymr khawfni, arlawq, arsiq arluv damqnaeq le deuq khawf jawr, hawqnymr arpav damqnaeq le deuq khawf jawr, nar yaerbof tsawrhaq-anr noeqkeuv nae pyurshuir khawf damqnaeq khawf jawr, nar tiqpov nar arlawq yaqdeuq-anr khawfni, yaqdeuq arbof jawr gar arlawq ghawqmya maqngeur-awq ni damqnaeq le deuq khawf jawr, nar gar mrcawq deuq-anr khawfni damqnaeq jawr arlawq. Jav mae arlawq. Nyiq paw jirdzaq arluf guiqlanq pyeuf nga. Bifnaeq damqnaeq ghaq khawf guiqlanq pyeuf-awr, ya ghaq khawfni guiqlanq pyeuf nga. Heu-aq Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar jeq pyeuf nga. Cawq ghoer la, yawqha cawq laqkhaq caer ngae, laqkhaq caw caer-awr nae arlawq, ngoer ngoer yaq khawf ngoer caw-eu arlawq. Ngaq-euq daefzir tiqpov jav arlawq, ngar haeq laer, ngar aqkaq paerkhanq arlawq. Heugar nar yawpoeq mirnae lawr, aqkaq paerkhanq yawpoeq mirnae, ngar khoerba ngaq da-anr โทรศัพท์ to-awr nae, aqkaq paerkhanq nyiq kanr caf le geufmawf nya laer lawr. Nar ngaq da yeur nae dawv-anr naeq le mae. Dawv-anr naeq le nar oekeuv nar lawr, ngar jawrmir oekeuv mae. Ngar haeq laer noeq-awr laer, ไลฟ์สด ngae khawfni tiqpov nar aqkaq miqcoeq teu, teu, lmqmya or-e laer noeq nae lawr. Aqkaq miqcoeq ngaq da-anr caf nae bi-awr nae oekeuv nar nyiq kanr luf oekeuv mae. Nyiq kanr luf oekeuv nar gheurdov haw ma lawr. Gheurdov-anr nae laer haw nar, gheurdov-anr nae haw nar taf laer lawr, Miqyaer aqjeq ngaeq nga nar, paerkhanq heu kanr ghaq-anr bifnaeq laer lawr. Tsawrmyanr nae tov dawrcoe oe mae. Paerkhanq kanr ghaq-anr bifnaeq laer. Nar ngar haeq laer noeq, Miqyaer-or laer, nymr hawr oekeuv yawshuif lawr, ngar khawf maqya duq-aq siq laer lawr. Nar gheurdov taef-aer lawr, maqya duq-aq, bifnaeq aer mir-aer. Nar nuima lafkhoer noeq-aer nya khoer, aqdui laer, ngar khawf hawyar nae yeur maqor-e laer lawr. Heulof noeq-aer nya, aerkhawf ni Miqyaer-or laer, haeq laer aernaeq-a, bif-awq laer aer mirnae lawr, nawr bif-awq laer aer mirnae ngar bifnaeq ma. Oekeuv nar lawr, haeq laer gheurdov taef ma. Miqyaer bifnaeq-awq laer aer mir, bifnaeq ma. Ngar yawmuiq par laeqciq-awr nae bifnaeq ma. Aqyawf bifnaeq ngae jir, heu-aq oekeuv naeq-aer Miqyaer nawq-anr bifnaeq laer aer mir bifnaeq ma laer lawr. Ngar tiqpawf-ir maqdur-a siq. Aerkhawf ni yawmuiq par laeqciq naeq ma laer. Ngaq-anr nar haeq laer ghae le, miqcoeq yawshuif ghae nar maqlaeqciq lar maqsar le. Teumirnae yawshuif oekeuv nar-awq ni aqcawq-anr bifnaeq nar-awq ni, dan nar lawr laeqciq nae bifnaeq ma, laeqciq nae bifnaeq ngae haeq laer nae, yawshuif-a de ngar maqdur-a aerkhawf ni laeqciq nae bifnaeq le laer heulof aernaeq ma. Nar aqyawf khawf yanqler-a nar, nar ngaq-anr lawr ngar maqya dur lawr khawf ni, oekeuv naeq-aer gheurdov nae Miqyaer aer mirnae bifnaeq khoer lawr, ngar maqya dur lawr khawf ni nuima laqkhaq caer nya. Aqyawf dur-ir tsanr-anr yamawr ngae ngar jeq laqkhaq caer lar laer-a. Maqaer nya nya aqyuif nyir deuq. Teumirnae Miqyaer-or laer guiqlanq huiqma aernaeq ma. Ngar maqya dur lawr khawf ni, ya-euq navmaqtser bif-eu teu-aq laqkhaq caer dzae laer aer-eu lawr. Ngeur nya aqyuif nyir deuq ngeur nya. Ngar maqya haw laf nar ya haw ma lawr. Miqcoeq maqngeur, aqcawq nae bifdaf khawf ni ya haw ma laf nar ya haw ma, maqnoeq gar khawf ni ya haw ma lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqbir khawf dovle mir-a lawr, jeq yawqha nae maqnoeq keuv, noeq khawf maqnoeq keuv gar, Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-anr nuima laeqhmq-anr nae tiqjeq ja nae bi oekeuv naeqlaf-eu jeq khawf jav mae laf nar jav mae. Maqmyaq lor khawf ni khoernav ni ngaq-anr duq-aq lawr, loq-eu beu taf laer lofler-a khoer. Nar teumirnae arlawq, ghawqmya pov aqdui ha aqcawq za ngae laqkhaq caw caer-eu lof-aer, yawqha za ngae khawf ni laqkhaq caw caer naeqlaf-eu hawr nae, yawqha za navmaqtser aqcawq-anr bif ngae khoer laqkhaq caer dzaeq nya. Teumirnae arlawq, ngoer ngoer ya-awq ni ngoer caw naeq-awq-a taq. Ghawqmya pov gardzaq garkawv jav lar ngae, cawq toeq cawqdav jav mir-a lawr, aqdui ha tsawrhaq yaq beu gardzaq garkawv jav lar ngae, hawrghaq ngoer nar, tiq ghaq ngoer nar khawf ni maerbir dovle yaw-awq nya le ngaq jir lawr. Gar mrcawq mae, tsawrhaq maqaer-awq. Ngoer-eu mawr nar, maerbir dovle mawr nar, tov dovle mya. Maerbir tov lawr. Ngoer-eu yaw-awq nya ngaq jir lawr, maerbir tov dovle mya. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nawr ngaq daefzir-aer lawr, siqyoeq teu, cawq teu shawrjaev ni nawr siqyoeq saeq taq nar-aq lawr, aryamq tsaqlar ngae lawr, yayaeq-awr maeqhu paw lawr, leganr nya dzaeq. Teumirnae heugar nae-aer lawr, siqyoeq yawmuiq saeq garkawv nae tafler nae oe jeq-aer lawr, nymrcif Tiqkawv lof ghaq yawmuiq siq yawmuiq saeq garkawv nae tafler tiv, cawqcawq ghoer siqdzaeq lar nyani ya laejae-euq mae. Nyiq, nuinoeq dzoer-eu tiqjeq mawr ngae nuima bif jir-awq. Smr, cawq ghoer siqnya ni or coer-eu nuima anr-awq. Oeq, cawq laqkhaq caer-eu aryamq-anr laqkhaq caw caer-awq. Heu nar siqyoeq aqgeu jeq-anr saeq nga laer aernar, siqyoeq cawq yawqha ghoer cawq arlawq, cawqcawq-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae, heugar nae laflaf nar heu nar, aqdui-aq tsawrhaq yawkaq cawqcawq-eu jeq khawf ngeur-awr nae, heugar nae nar yawqha ghaq Miqyaer nae-aer cawqcawq ghoer jav ma laf laer arsaq saq-aer narhaq mawf-eu dawq, narhaq jeq narhaq mawf-eu jeq khawf ngeur ma lawq. Cawqcawq ghoer siqdzaeq lar nyani ya laejae-eu mae. Miqyaer nae ardanqbae tiqjeq Miqyaer nae cawqcawq ghoer ngae khawf ni aqdui ha ya, Miqyaer nae yaerbof ya gui, yaerbof gui gar-awq ni ya laejae mya lawq. Guiqlanq shar-awq ni aryamq taqdov taqdov ya laejae nya nyir dov. Teumirnae Miqyaer nae-aer aryamq zmq khawf ni siqdzaeq lar nyani ya laejae-awr, nuinoeq tiqgar dzoer larni arlawq, Miqyaer noeq lof-aer, Miqyaer noeq lof-aer caev anr nyani nuima, Miqyaer-anr nuima bif jir nya-eu loq nga. Miqyaer-anr nuima ya taq nya nga lawq. Nar, cawq ghoer siqdzaeq-ar ni arlawq, Miqyaer-aq or nya Miqyaer pyeuf lof-aer, nawq ngaq-anr ghawqmyanrni or naeqlaf Miqyaer pyeuf. Maeqhu paw khawf ni or nya or naeqlaf siq Miqyaer lawq. Nawq ngaq daefzir khawf ni Miqyaer-aq or nya lof-aer or nya. Miqyaer nae cawqcawq taq arjeq nar or nya lar nga. Nae laqkhaq khawf caw caer nya lar nga arlawq. Teumirnae heu oeq jeq luf arlawq, aqdui ha dawqpaeq dawqpar aqgar nya nga nar, Miqyaer-euq lafkhoer siqyoeq yawmuiq yasaeq nga. Miqyaer nae cawqcawq ghoer-aer cawqcawq taf jav nar heu oeq jeq lawq. Miqyaer-euq lafkhoer aqdui ha ya laejae jeq jav-awr, nuima ya bif jir jeq khawf jav-awr, nuima or nya dzaeq lar jeq khawf jav-awr nae, laqkhaq khawf caw caer nya dzaeq lar-awr nae, daefzir lafkhoer maeqhu paw laqkhaq caertavni arlawq, Miqyaer gar nuima gurghoer tiqkawv lof mr dafle nya nga arlawq. Teumirnae arsaq saq-eu dawq arlawq, nymrcif aryaq lafkhoer arsaq saq-eu dawq arlawq, Yaqkov deuvma 3 deuvyaq 18 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq tsaqler dzoerler-eu siqyoeq saeq-awr, tsaq-eu dawr-eu jeq yaryaev-eu mae. Arlawq, Yaqkov sanqbof lafkhoer byacaevni aer-eu, tsaqler dzoerler ni arlawq siqyoeq saeq-eu tsawrhaq arlawq, tsaq-eu dawr-eu jeq siqyoeq yaryaev-euq mae. Aqduimaf arlawq, nawr maqaer ngar maqaer, tiqghaq tirghaq gar mr taf ngae aqgar yajawr aqjeq yamr nmr khawf ni arlawq, tsaqler dzoerler ni yawqha yawqjir lafkhoer maqaer arlawq, tiqghaq tirghaq aqda aqma zaq yawkaq maqaer, tsaqler dzoerler ni ya laejae-eu jeq siqyoeq saeq-eu jeq jav mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-eu haeq laer ghaq bimawr mya. Nymrcif arlawq siqyoeq yawmuiq saeq garkawv nae tafler-awr nae, aqda aqma deuq nar-awq, yawqha zaqdeuq-anr siqyoeq yawmuiq yasaeq-awr, zaqdeuq nar khawf ni aqda aqma deuq aerdawq-anr narhaq-eu siqyoeq yawmuiq saeq nar, aqgar jawr khawf ni guiqlanq pyeuf nga. Hawr nae nawq ngaq daefzir arlawq, aqda aqma maqaer, aqpiq aqbawr deuq maqaer arlawq, nawq ngaq daefzir aqgar dawqpaeq taq-awr nae siqyoeq yasaeq nga nar, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dawqpaeq taq-awr nae siqyoeq saeq nar arlawq, aqgar jawr khawf ni guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq pyeuf nga laer haeq-eu jeq ghaq bimawr mya aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae arlawq nymrcif siqyoeq yawmuiq saeq garkawv nae tafler-awr nae arlawq, dzawgeuf heu oeq jeq arlawq, nymrcif ya narhaq-eu aqyuif aqnyir-eu gharduq khawf ni guiqlanq pyeuf mae laer jan ma arlawq. Nawr khawf ya laejae, ngar khawf ya laejae mae arlawq. Ngar khawf ni laejae ma arlawq. Miqyaer-anr nanr nae, Miqyaer-eu nuima nanqyuni taqnya ni nanqni anr lafkhoer tsaqler dzoerler nyani mrnya sharnya ngaeqnya turnya ni, yawshawr saflar-or ngaq-anr cawba naeqlaf laer yawqnan navluf yashar mae arlawq. Ngar yawqnan navluf shar ma, Miqyaer-or ngaq-anr cawba naeqlaf, yawshawr saflar ngaq-anr sheuqghae naeqlaf. Nar ngaq yaqmiq nae khawf ni or yadawq mae arlawq. Teumirnae nuima manr taqnya nuinanq nui-anr lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq nyani arlawq. Ngar jir laejae luf ma arlawq. Miqyaer-eu lafkhoer ngaq-euq yaqmiq arlawq siq yawmuiq-aer saeq-a yawf gar anr-ir ngae, aqyawf aqkar jawr aqkar tiqnae huiqlar aqgar jawr-eu guiqlanq pyeuf yaqmiq pyeuf mae laer jan ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nawr ngar tiqkawv lof laejae kar-eu. Teumirnae aqgar jawrlawq ni aqjeq mrshar luf khawf ni, siqyaeq yawmuiq saeq-awr cawqcawq ghoer nya nar, tsaqler dzoerler ni daefnya-eu khaq Miqyaer lafkhoer arlawq tsaqler dzoerler ni daefnya nga laer, heujeq jan nae ghaq bif mawf mya arlawq. Nymrcif narhaq nmr aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma arlawq. Yawqha navluf khoertav yawqha aqgeu jeq ja guirdeuv dov nmr nar khawf ni, Miqyaer-anr shar-awq arlawq. Nar yawqha ghoer cawq jawr nar khawf ni, guiqlanq parsar caw naeq-aer nae tiqkawv lof maeqbof gor nae maeqhu paw ni dav ni kar-eu laer heujeq ja kurcawq jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, tiqpov par-aer noeq ma siq arlawq. ABSB jawrmawf deuq arlawq, รุ่นที่ 3 jawrmawf deuq-anr nar tsawrmyanr saqlaqma burdawq-anr bifnya mae arlawq. Computer yajav nga de arlawq. Nar, jeq lawr, Nawr PowerPoint khawf yajanr nya-awr, guiqlanq dawqmaeq jawr khawf ni jav hawr nae kar teu nar tiqkhof lafkhoer tiq muir baf arlawq. Nar smr khof mirnae smq muir nga lawq. Aqyuif nyir deuq nar jawrjir ngae khawf ni laer yabif jav arlawq. Heu nar bisiq bigaq jeq khawf ngeur ma. Nar ABSP deuq arlawq, ABSP hawr-eu ABS 36 ชดเชย dzeurlaf ngae maqjawr ni gardov yaf deuq arlawq, วันที่ 18-aer nae 22 keuvni arlawq, heugar yaerdawq kawqnymr oe-awr nae yaerbof yawpar gar ya oe nga arlawq. ABSP deuq khawf ni maqgardov nya arlawq. Nar ABS 36 dzeurlaf ngae maqjawr ni gardov yaf deuq khawf ni heupov 18-aer nae 22 keuvni maqgardov nya nga arlawq. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer laejae dav gar-eu laer kurcawq jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq yawqha navluf guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif ngaq nae cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma. Hawr nae nyir sawq cif nar yaerdawq kawq tif arlawq, saqlaq arsanq nae yamawr joe nga. Nar jawrnan dzeur oeq nan nga nan nar khawf ni Miqyaer ghoer mr yaqguq jav mae arlawq. Nar jawrnan dzeur ngaq mir khawf ni ngaq pyaq yaerdawq kawqnymr paw nae arlawq, uqcif paw yaerbof ciq-awr gar mr cawq deuq laer lawq, tiq ghaq tiqjawr tiqjawr ghaq bif khawf jav ma arlawq. Nar jawrnan nga nan nar khawf ni tiqkawv lof-aer car jaceuq-awr, car jaceuq-awr nae aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq gar arlawq, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer khawf ni kurcawq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Aqyuif nyir deuq guiqlanq huiqma de. Yawqjawr navluf yaerdawq kawqnymr paw nae ไลฟ์สด heu kharjanr ngae, cantae cantae haw naeqlaf-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiq-eu taf yawqha navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae nuisar of jeq zaluf laer heulof-aer arsaq saq dawq ngaeq ma arlawq. Ngar guiqlanq yawnymr nymr-aer tiqpov sar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nymrcif siqyoeq saeq garkawv nae tafler-awr nae yajawr sawr-eu heu guiqlanq huiqma Miqyaer-or, yawshawr saflar-awr ngaq ha maqnan-anr nae nawq-anr luf mya ngaq ha maqnae jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Ngaq ha maqcawq cawq taf heu artiv nae tafler-awr siq yawmuiq saeq nyani hawr nae nuima ur nya dzaeqlarni Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali nawr nuima taqlor ngaq ha maqtaq nya dzaeqlarni tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler nyani maeqhu paw daef davni nya nawr jawr nae sheuqghae naeq saeqsar jeq pyeuf ma. Nymrcif hawnuq-eu ไลฟ์สด gar hawnuq aqyuif nyir yawqha navluf khoertav khawf ni Miqyaer-or, nawq jawrgar nae guiqlanq nuisar of jeq za-awr nae aqbur daefzir khawf ni nawr jawr nae heu navmaqtser yuf naeqlaf mae laer khawf jan ma. Miqyaer-or, nymrcif aryaq heu danqbae-eu ciq arsaq saq ngae keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma aqyuif nyir deuq arlawq, nymrcif arsaq saq-ir gharduq arlawq, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif gharduq arsaq saq ma arlawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Uqcif yawmuiq arlawq.